On poursuit les généralisations qui ont été vues au grand 2 pour une famille finie de variables aléatoires, notamment l'espérance d'un produit, et puis la conséquence pour la fonction génératrice. Alors si je prends pour un certain n dans une étoile fixée x1, xn des variables aléatoires discrètes à valeur dans R ou dans C, indépendantes, définies sur le même espace probabilisé et qui admettent une espérance finie, alors leur produit admet une espérance finie, et l'espérance du produit, c'est le produit des espérances. La démonstration va reposer sur le cas n égale 2, une récurrence et le lemme des coalitions. Alors dans le cas n égale 1, il n'y a rien à montrer. Le cas n égale 2 a été traité dans le grand 2. L'espérance d'un produit, c'est le produit des espérances quand j'ai deux variables aléatoires à valeur dans R ou dans C indépendantes qui admettent une espérance finie. Pour l'hérédité, je suppose que j'ai x1 jusqu'à xn plus 1 des variables aléatoires discrètes à valeur dans C indépendantes définies sur le même espace probabilisé qui admettent une espérance finie. Alors, comme sous-famille de famille indépendante, x1 jusqu'à xn sont indépendantes. Donc par hypothèse de récurrence, x1 fois etc fois xn admet une espérance finie, et l'espérance de x1 fois xn, c'est le produit des espérances de xk pour k allant de 1 à n. Mais, ce qu'on va voir, c'est que y qui vaut le produit des xk de k allant de 1 à n s'écrit comme une fonction de x1 xn. Et xn plus 1 s'écrit comme une fonction de xn plus 1 en prenant phi 2 égale l'identité. Cette fonction phi1, c'est la fonction qui a petit x1 jusqu'à petit xn associé le produit. Et donc par le lemme des coalitions, comme x1 jusqu'à xn plus 1 sont indépendantes, et bien y et xn plus 1 sont indépendantes. Sauf que xn plus 1 admet une espérance finie, et que y, on a démontré qu'elle admettait une espérance finie. Donc je réapplique le cas n égale 2 avec ces deux variables aléatoires. Donc par le cas n égale 2, grand y fois xn plus 1 admet une espérance finie, et l'espérance de grand y fois xn plus 1, c'est l'espérance de y fois l'espérance de xn plus 1. Mais y fois xn plus 1, c'est simplement x1 fois etc fois xn plus 1, qui admet une espérance finie, et l'espérance de ce produit, c'est l'espérance de y qui valait déjà le produit des espérances jusqu'à la nème, fois la dernière, et donc ma récurrence est établie. Le même théorème que pour le grand 2 pour n variables aléatoires, qui va donner la stabilité des lois binomiales et des lois de Poisson, sur la fonction génératrice. Quand j'ai des variables aléatoires à valeur discrète à valeur dans n et indépendante, si j'appelle pour tout cas d indice xk le domaine de définition de la fonction génératrice de xk gxk, alors la fonction génératrice de x1 plus xn est définie au moins sur l'intersection de tous ces domaines, et sur ce domaine, la fonction génératrice de la somme, c'est le produit des fonctions génératrices. Alors déjà, une première remarque dans la démonstration, c'est que en prenant les intersections, on pourrait croire que le domaine de définition va se restreindre. Oui, mais il ne se restreindra jamais plus qu'à -1, puisque -1 fermé appartient à tous ces domaines-là. Donc déjà, j'ai un intervalle suffisamment large pour pouvoir utiliser l'unicité du développement en série entière et voir que la fonction génératrice caractérise la loi. Ensuite, si je prends t qui appartient à l'intersection des domaines, donc j'obtiens que pour tout cas, t puissance xk admet une espérance finie. Comme x1 xn sont indépendantes, alors par le lemme des coalitions, qui n'est pas vraiment des coalitions, puisque en fait, je ne fais pas de regroupement, mais à chacune de ces variables aléatoires, j'applique une fonction, qui est la fonction petit x donne t puissance x. Donc phi de x1 jusqu'à phi de xn vont rester indépendantes, où phi c'est la fonction qui a x donne t puissance x. Donc j'obtiens que t puissance x1 jusqu'à t puissance xn sont indépendantes, elles admettent toute une espérance finie puisque t est dans l'intersection des domaines. Et donc, par la proposition précédente sur l'espérance d'un produit, t puissance x1 fois etc fois t puissance xn admet une espérance finie, et l'espérance du produit vaut le produit des espérances. Mais l'espérance finie de ça consiste à dire que g de x1 plus etc plus xn de t a bien un sens, donc que t appartient au domaine de définition de la fonction génératrice de x1 plus xn, et la fonction génératrice de la somme, c'est bien le produit des fonctions génératrices. Donc l'exemple d'application, qui poursuit l'exemple qui avait été fait dans le grand 2 pour la stabilité des lois binomiales et des lois de Poisson, c'est que si j'ai x1, xn, des variables aléatoires indépendantes, telles que pour tout i, xi suivent une loi binomiale de paramètres ni et p, où j'ai le même p par contre, qui ne doit pas dépendre de i, et ni est dans n étoiles. Mais alors, la fonction génératrice de x1 plus xn, c'est le produit des fonctions génératrices, qui fera 1 moins p plus pt puissance n1 fois 1 moins p plus pt puissance n2, etc. Ce qui fera finalement 1 moins p plus pt à la puissance n1 plus etc plus nn, qui est la fonction génératrice d'une variable aléatoire qui suivrait une loi binomiale de paramètres n1 plus etc plus nn et p. La fonction génératrice caractérisant la loi, on obtient que x1 plus xn suit une loi binomiale de paramètres petit n1 plus etc plus petit nn p, et donc on a bien la stabilité des lois binomiales. Ce qui est assez cohérent avec les lois binomiales qui comptent le nombre de succès dans une répétition d'un certain nombre d'expériences identiques et indépendantes avec probabilité de succès petit p à chaque fois, puisque si les x1 et xn sont indépendantes, vous pouvez imaginer que le nombre de succès qui sont comptés pour x1, pour x2, pour xn
ne sont des expériences qui n'ont rien à voir, et donc quand je fais la somme, bah, je compte simplement le nombre de succès dans la répétition de n1 plus etc. plus nn expériences identiques à indépendantes, sous réserve que la probabilité de succès à chaque fois soit petit p, les expériences sont indépendantes entre elles, et donc j'ai bien une loi binomiale. Ce que j'ai dit pour une loi binomiale est vrai pour une loi de Bernoulli, parce que si les xi suivent des lois de Bernoulli de paramètre p, les xi suivent des lois binomiales de paramètre 1 et p. Et donc quand j'ajoute n variables aléatoires indépendantes qui suivent toutes des lois de Bernoulli de paramètre petit p, je tombe sur une loi binomiale de paramètres n et p. Ce qui est encore cohérent, puisqu'une variable aléatoire qui suit une loi de Bernoulli, c'est un truc qui vaut soit 1, soit 0, selon si j'ai succès ou échec. Donc si, là je regarde si j'ai succès ou échec à la première expérience, succès ou échec à la deuxième expérience, etc., jusqu'à succès ou échec à la nème expérience, bah, quand je fais la somme, je compte le nombre de succès que j'ai eu sur les petits, grands n expériences, et donc j'obtiens bien une loi binomiale de paramètres n et p. Là encore, si les expériences sont indépendantes entre elles, et si la probabilité de succès à chacune des expériences était la même. J'ai la même chose pour les lois de Poisson. Si j'ai x1 et xn des variables aléatoires indépendantes qui suivent toutes des lois de Poisson de paramètre lambda j pour un certain lambda j strictement positif, alors par la propriété sur la fonction génératrice de la somme qui est définie sur R tout entier, puisque la fonction génératrice d'une loi de Poisson est définie sur R tout entier, ça va être le produit des fonctions génératrices de loi de Poisson. Et par propriété de la fonction exponentielle, on va obtenir exponentielle de lambda 1 plus etc. plus lambda n fois t-1, ce qui est la fonction génératrice d'une variable aléatoire qui suit une loi de Poisson de paramètre lambda 1 plus lambda n. La fonction génératrice caractérisant la loi x1 plus etc. plus xn suit une loi de Poisson de paramètre lambda 1 plus etc. plus lambda n. Et donc on a une propriété de ce qu'on appelle de stabilité des lois de Poisson, c'est-à-dire que quand j'ajoute des variables aléatoires qui suivent des lois de Poisson et qui sont indépendantes, eh bien la somme suivra encore une loi de Poisson de paramètres la somme des paramètres.